Serdecznie dziękujemy za nominację do akcji Swing dla autyzmu. Równocześnie po wykonaniu zadania zachęcamy do wspólnej zabawy i nominujemy Szkołę Podstawową nr 2 w Kożuchowie oraz Szkołę Podstawową z Mirocina Dolnego. 3, 2, 1 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 y hiciste más con tanta llama va a hacerle ranquito chan chin chan y qué fue hiciste más con tanta llama va a hacerle ranquito chan chin chan Obrót! Doggy style